Ендеше келесі кезек. Жамболат ағамыз Жазира ханым. Кетті, қошеметтеріңіз, достар. Мінекі, мына құлақшынды тағып алыңыз. Қосылды, кеттік. Алғашқы сөз. Махаббат. Ма-ха-бат. Айта беріңіз. Ма-ха-бат. Махаббат. Бәреке. Махаббатым. Өкше. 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 Қойшы. Өкше. Өкше. Келесі. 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 Оғайға келесі, келесі дейсі. Автобус. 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 Бәрекелді. Сиыр. Сиыр. Айтсаңызшы. Сиыр. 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 Бәрекелді. Келесі. Шапалак. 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 Келді. Жарайт келесі. Кәмпит. Кәмпит. Алпыс. Кәмпит. Кәмпит. Алпыс. Кәмпит. Кәмпит. Жарайт, келесі. Келесі. Жазира. Көрсеттеңіз. Жаз. Жазира. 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 Жазира ғо. Бәрі келді. Жазира ғо. Келесі, папугай. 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 Әне. Па-пу-гай. Бауыржан? А, я? Па-пу-гай. Па-пу-гай. Бауырсақ? Па-пу-гай. Па-пу-гай. Білмеймін. Жарайт, келесі Арман. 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 Сіз көрсіте сала дегенсі ме, обыңай? Арман. Арман. Ар... Арман. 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 Алтын бас дей ма? Аша үшін алтын бас. Арман. Арман. Бәрекелді. Махаббат қайттан. Махаббат. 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 Ма. Махаббат. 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 Ма. А. Х-а-б-а-т. Ма? Махаббат. Енді басында айт қойғасын ұжы. Болмайды деп ойлап қалады қой. Е, сіз айты берсеніңші сол үшін. Сол үшін қойып отырық қой. Махаббат. Бірді ме айтсы? Махаббат. Бәрекелді. Қошеметтеріңіз болды. Шеше берге болады. Оңай болған жоқ. Оңай болған жоқ әрине. Қейін екен. Махаббат деген оңай емес қой. Лирика қой өрегетті. Ол естіп қойасын онда баяу қой. Ал сізде қандай музыка болды? Бізде білмейміз негізі. Бір андай шетелдің бір... Қандай шетелдің? Мұйынды аштатын музыка, да? Мұйынды аштатын.